Kiambote, kiambote kwa ana Ne Kongo muna nza ya mvimba. E unu kia lumingu, dia 10 de abril 2023, e unu kia lumingu. Kiambote kwa ana Ne Kongo muna nza ya mvimba. Ku kanda dia ukulu dia Ne Kongo muna nza ya mvimba. Mpangi ame Nsunda Tezo kuna Estados Unidos. Mama Arlette Tezo, kiambote kiaku ka kiluvilakene ko. Kiambote kwa mpangi ame Leonardo Nzoluvonda. Mpangi ame José Wanduka. E unu kia lumingu, lumbu kia Páscoa. Kiambote kwa kanda dia ukulu. Festa yambote ya Páscoa. Mayivovanga matokulu vanga e mpasi. Kansi e mono mpe, kwaka ikulu kwaka mo. Nanga vo londondenwa, kivovi diaka ko. Mpangi ame zingilanga ku França. Yandi vo Pembele Nkosi kuna Alemanha. E nkosi i nkosi. Mwana nkosi i nkosi. Ntekelo nkosi i nkosi. E tuvulu nkosi mpe i nkosi kwani. A mpangi zame. Mpangi ame zingilanga ku França, yandi vo: Olembeke mbundu, modi lulembe lunyasa. Mpangi ame, ivene kiambote. Manu Masivi, kiambote kiaku. Mpangi ame Domingos Vetokele. Lutoma simba e kanda, mpangi ame Derzu Nzuama. Mpangi ame José Wanduka. E yandi ngudi andi kafwa kuna Kinshasa. Wele zika e ngudi andi, tumokena. Ze sala kaka lumbu zizole. E ngudi andi kalwakisa 100 ans. Mpangi ame, e ngudi eto katoma vunda. Kuna lumoso lwa yakala lwa Mfumu Nzambi. Ku kanda dia ukulu, mano Zakaria Mayala. Ku mano Jorge Sandi kuna Bélgica. Mama Helena Chamindele. Mama Mimi Chamindele, kizeye ko ku kanda dimosi luninanga kansi. O nkaka musi Damba. O nkaka musi Kibokolo. Awe, awe kaka. A mpangi zame. E mono, kamba ikulukambanga. Kamba ikulukambanga vo mono i Toyo Ne Kongo. Na lumona vo Toyo Ne Kongo vaikidi, diambu kezidi diau kiza kamba e kanda dia Ne Kongo. A mpangi zame. Kuna Lyon, mpangi ame oyo yakala zingilanga kuna Lyon. Lundoloka. Aubin Lundoloka kuna Lyon, kiambote kiaku. Palanca Negra kuna Lyon, Maître Chérigé, toujours, toujours, toujours. Na Mama Mimi na Lyon, je vous salue. Kuna Italia, mpangi ame Mvemba, kivilakene ko. Ovanika kiambote. Kuna Suisse, Mpangi ame Rive Kono. A mpangi zame, kiluvilakene ko. Oncle Zola de muito tempo. Ale gouverneur Pacha, a Pacha Bora, na Hollande. Toujours, toujours. Les Blancs, Petit Matondo, na Hollande, na Amsterdam, Petit toujours. Les Blancs, não esqueci-me de si. Ku kanda diawukulu, muna nza ya mvimba, atwa kundanda. Mpangi nkento sotoke tuke ku zulu katoloka ko, okonde zina. Kiambote kiaku, kivilakene ko. Mama kwe lutela dio tamba, na Bélgica, na Mama Nzambi. Emmanuel Manzambi, na Belgique. Bonne fête de Pâques. Joyeuse Pâques à vous tous. E zina zankaka, Soleil, Ntangu, na Alemanha, ye nkento ye ana, kiluvilakene ko. Mpangi ame Rodrigues. Kitwa kuwa diaka nsangu ko, kizeye ko, kuna Holanda, nki diambu dibakidi. Mpangi ame nkento Rodrigues, Esther Rodrigues. Faz tempo não ouvi da sua voz, nem a sua fotografia faz tempo, não sei o que aconteceu, mas pronto, um abraço. Ku kanda diawukulu dia Ne Kongo, diambu ngizidi diadi kulukamba. Diambu dia sivi, a mpangi zame. Leka sikama, ezi kukamba, mbuta muntu, vo nsangu kuwidi wo ko, vo nkia mambu, vo. Diambu ditungidi sina tutwa vava. Diambu ditungidi sina. Nkia mambu, vo kuwidi wo ko, vo kuna Israel niata utu vo, niata utu vo, niata tuvi vo, nki diambu katuzeye vo fwemene. E mfumu kuna Israel fwemene vo, fwemene ya ilumbu didi titi vo. E zina dia Mfumu Yezu kawewu diaka ko. Kawe diaka zina dia Mfumu Yezu ko. Oh. Nki diambu ditungidi sina vo, fwemene yani muntu. E ndiona batakana vo nwini malavu vo nki diambu vaika koko vo Mfumu Yezu mwana Nzambi, kangama kakangama. Na kakangama, se kakota boloko, mvula mvimba. Kadie ko, kanwe maza ko. Tutala vo Mfumu Nzambi, yani Yezu, mpangi andi. Oh! Nangwa dio diambu, ye sivika, ngiuvwidi vo, nki diambu ditungidi sina? E Mfumu Yezu kanatini e nkanu. A mpangi zame. Kwa yeno itwa yuvula, lukamba. Nki diambu ditungidi sina? Eto tuzayidi vo Mfumu Nzambi, Yezu, yandi Nzambi vo mwana Mfumu Nzambi. Wau kuna nga kawutukila, kuna nga kawutukila, kuna vata diandi vo, adidi titi vo, e zina diandi kawe diaka ko. A mpangi zame. I nkanu momo luwa vo, nkanu. E mono kutu, dipene wonga itwa mona vo. Na lutsonga kaka kielu, ke vaikile mu diadi nza, se vaika, itina ngina swamine ko nkaka. E ndiona zeye kielu, kukalanga kielu, die vaikila mu diadi ntoto, vo diadi nza. Lukambi. E mono nzila itina itwa vava, itina kwame. Kulunwanine kindu, kikadi koko. E kuma mangwidi e mono, mapenge mpasi. Kuna Israel, e zina dia Mfumu Yezu kawe diaka ko. Na dikala vo ngeye, Bible simba ngi mu malu vo, vaika, vaikanga, na batakana, mamona. Kuna nga ko kuwutukila Mfumu Yezu, afwemene. Makwaya, viokele. A mpangi zame, e unu, diambu ngizidi diau die kamba. Longi. Longi die nene, die nene. A mpangi zame, vakala kuna vata dimosi, muntu mosi ukele kuzingila. E wau, e ndiona muntu kabaka kimbevo ko, wizi baka kimbevo. Yandi na kamona vo, wa mono, mu nwa nginanga e nkisi. E nlongo miawukulu, mu nwa ngininanga. Kansi kiaki kimbevo, mu kuna badi kaka dininanga. Mbote ye sowe ngindu. Wele vava. Atu asadisanga ye atu vo dokotolo. Na kakenda kuna dokotolo vo awa wanu ki ngangu ye yuma die tadile nitu. Na ntala vo, ah, wau ya kimbevo mvula kwa vo, ah! Dokotolo, mvula mvimba. Kansi ye mona vo, kavakele kwani mfunu ko ngeza, ngeza, ngeza kutala. Kansi kimbevo, mu kuna sumbi ngina nge nkisi, kansi kimbevo kiele ko. Ye mona vo mbote ngiza, ngiza kumona nge. Yandi dokotolo na katala, na katala vo, ah! E mpangi ame kia kimbevo kinene kininanga. Kansi tufwete kusadisa. Kansi nzimbu zazingi zilombwe koko. Muna nkisi ikuvana. Ka tufwete kuvanga opéração ye nene. Ah! Opéração ye nene vo, tufwete kuzibula e vumu. E kuma tutala e mu kati. Kansi nzimbu za ukulu, 35.000 dólares. Oh, 35.000 dólares, mais oui. Wana ndeko oyo azobela. Ye abeli pendant une année. Ndenge ezalaka kaka, asumbaka ba comprimés na ye. Ba mike mike, selon ba conseils ya bato azomela. Nini ekosalema, moninga te. Mais ndenge maladie yango ezokende kaka te. Une année après, abi te, namona munganga. Munganga abi seke, non. Après ba test, ba nini, kotela ba appareil, babi te, il faut tosala opération parce que nzoto mpenza kimia eza te. Mais ekosenga mbongo ebele, ba 35.000 livres, ba 35.000 dollars. E wa nzimbu kwe zituka vo, ndawu na kamba kanda diaku. Lukubike nzimbu ovutuka. Na wize nzimbu, se sadisa. E mpangi, wele vava ana, wele vava atekelo, wele vava ana nkazi, vo kanda diakulu ngwa nkazi, kuli kwa kamba, vo, ah! E zo nzimbu atwa kulombe koko, e nzimbu zizi, e tukatuna e nzimbu zikuvanika ko. Oh! Yani vo, il faut ko vo, ah! E nzimbu, katuna zau ko. E mpangi na kavwanda, yoyele. Ah! Kimpanga vo, ah! Mbote vutuka. Ngina kamba muntu tumine kumpanika e nlongo vo e nzimbu e kanda kena zau ko. Manu Shora otoma landa. Mambu itwa vova, kanda dia ukulu, mama Tafika, oziula matu olanda. Nkosi Nzinga, ma itwa vova, oziula matu. Manu Costa Lukombo, kuna Canada, manu, otoma landa ma itwa vova mono. Na kavutuka, kuna muntu kunsadisa, kuna dokotolo, dokotolo vo, ah! E wau kamona nene nzimbu ko, eh? E mono, ngindu ngina nga zau, di kusadisa. Kansi, uvwa kumpanika mbila dia kanda diaku. E mbila, ivwa kwa bokela, mono kisadisa, yakamba. Wa nki diambu kwa kamba, vo, bwisa kaka e mbundu. Kansi, si e vanga e lumbu, e nge wize kwaku, uza leke e kwaku. Kuna lupitalu yandi, ka diambu ko. Yandi mpangi, yandi mbevo mpe, wele baka zi número ze ampangi, vene kwa yandi. Yandi vwidi sia e número kuna vulu kimosi, vo kia tanu e nge, wiza vwandi kwaku, ku lupitalu. E lumbu na kifwana, lumbu na kilwaka, e yandi mpe mbevo, wele kota e lupitalu. Kansi e diambu kakele zaya ko, e dokotolo vwidi bokela e kanda diandi dia ukulu vo, e mpangi eno kakwizi kwaku zi baka e nlongo. Tumvenge operação, kansi ene muntu kafwa ko, fwidi. Yandi dokotolo twa kamba e wau, e kanda dia mbevo. E kanda dia mbevo, na wa nsangu tumizaya kwani vo e muntu na kafwa, au kulu, ah, kingandi fwidi vo, ah, muntu mbote nga kakala vo, wau fwidi vo, yeto tusidi ko nani, yandi kele kutusadisa. Kele kutubakila mvovo ku kanda. E yoyo i fu kieto. E muntu na kakala o moyo, kena muntu mbote ko. E mono lumonanga e vava, muntu mbi ngininanga. Nana muna maukulu ivanganga mu kanda. Fwete mona vo, ah, e yandi kutu. Ana kingandi kazolanga yani. E mono, eh. Ah! E keto, e ntima mbi, maki mbi muna ntima muntu. E wau, e nzola ikalanga yau e mono, e nzola ame ka lumonanga wo ko. Ka lutwa mona nzola ame ko mono. Ngina zola ana eno eno. E wau, akento izolanga e mono, kafwana ko, ana eno kaka inanga ntomo. E wau na umbona vo, ah, e ndioyo nleke ame, zola ikunzola. Na kala ntima mbi ko mono, e mono diaka kikuzola ko. E mono nkutu na kala ntima mbi ko mono, na imona, se fwema. E mono na fwema, lutomene zaya kweno. E mono na piluki ngindu mono, kitala ku manima ko. Makwaya, ampangi zame eka ivutuka muna mambu twa vova. E dokotolo, kembe kanda diniona, e mbevo vo. E mpangi eno kakwizi kwaku lupitalu kotele, tunsadisi kansi kafwa ko, fwidi. Mbote lwiza. Fuka kasidi sisi kwaku. Lwiza baka mpe e mvumbi eno. Eh! E kanda nadi vo, e kanda diau kulu avwende. E kanda nadi vwanda. Vo, eh! Mbote lutwike muntu kena za talu kwa, tufute koko. Ze fuka kasidi sisa. Wele ku lupitalu, lwake koko vo, ah! 75. Ka luvilakani ko vo yani dokotolo kakambi ndiona muntu 35 000 dollars. Que non, soko yena 35 000 dollars, toko opérer yo, et puis sa famille na yo ye azongi, yo te, mais famille donc bako aider nga te parce que mbongo wana eza tellement ya trop. Docteur alobi likambo te. Nga nayebi ndenge bako aider yo. Mais yo kosala nini? Alobi non, zala calme. Kende kobongama, sala jour, yaka kaka na hôpital. Toko soigner yo kaka. Kokende ye akendeki na hôpital. Mais na condition moko, apesa ba numéro nyonso tout ya libota na ye epai na ye. Nzokande docteur abenga bandeko nyonso tout wana. Aye koyebisa bango nini, non? Ndeko na bino, na opéraki ye, mais akufi. Famille eningani, mais ndeko wana, ye alobelaka biso, tolingaka ye na libota. Ndenge ezalaka comme d'habitude. Famille eningani, bavandi, mais tosala ndenge nini? Alobi que non, ndeko na bino atiki niongo ya monene awa. Oyo tosoignelaki ye. Et puis, po bozwa ebembe na bino, faut bofuta bambongo nyonso tout wana. Donc, il faut boya bozwa facture. Kanda divwende, bamoni que te, batinda mutu akende koyeba combien. Ntango bakomi kuna, otula, non, eza ko coûter 75 000 dollars, 75 000 dollars. Ah! E mutu na kavutuka ku kanda, wele kamba e kanda vo, kuna basengi 75 000 dollars. E kanda divwende. E nzimbu ka zivaika ko, zivaikidi. Bakokisi 75 000 dollars, bakei pesa na docteur. Que biso, toza kaka na besoin ya ebembe na biso, tokunda ye malamu, parce que azalaki mutu ya famille, azalaki mutu monene na famille, faut tokunda ye malamu. E dokotolo mugwakeni na. Dokotolo na kabaki nzimbu mu poche, go. Ah, uvo mbo. E kanda difwete kwenda, twena vwanda, tuvange lumbu, twiza, twiza bakeni e nitu, mpasi vo tozike e mpangi eto. Kansi kafwete toma ziama. Tusonga ku nza vo, e mpangi eto fulu nga kakala kuna kanda dieto. Mano Masivi, otoma landa mambu itwa vova. Gabi, Biga Tsumbu, oziula e matu. Longi itwa vanika ku kanda. Ampangi zame, kanda diele tomama, ezi vutuki. Eza baka e nitu, e kuma e nzimbu, afutikele nzimbu. Lwaka koko, yandi dokotolo vo, lwenda kuna fulu kingandi, lwenda mona e nitu. E kinga nze e muntu, o moyo kwani nga kakala. Ka mbengi mpe diambu ko. Kansi e kanda ntangu awidi nsangu vo fwidi, avudi vaikisi nzimbu. Katoma ziama, muntu mbote nga kakala, tukanda nga kakala. Nzeye vo, lumbu ifwe mono, atu se avaika vo, eh! E yandi. Ha! Sompesi atu ku Londres. E mambu ma kanda. Yandi ukele baka mvovo. E yandi. Muntu mbote nga kakala. Kansi se avaika vo atu vo, yandi kingumba kimbi nga kakala. Salu kiandi kwena zodi ana a mpangi zani. E yandi, wa, ndoki. Nkisi nga kakala miau e yandi. Bundi nkisi. Mau kulu ivangi mambote. E ana Ne Kongo, kavovela mo diaka ko. E mono kutu kizeye ko vo, ndoza ko ndoza vo, ziama iziama, kizeye wo ko kansi. A mpangi zame, e kanda dizidi na baka e mvumbi. Na kota kuna kuninanga e mvumbi. Ele wana e mpangi au, vo bindika e malu. E kopo diani di vino. Oh. Wau nge kufwidi ko vo, ah! Kani fwa ko kansi, kimbevo nginanga kiau, e kwaku mu vingila nginanga vo, e dokotela kavangi salu kia. Vo eto tufwete futa kala nzimbu zi kuzikila nge vo, oh, e mono kani fwa ko. Ka lukumpanikanga nzimbu ko, vo bu fwa nginanga nzala, nzala. Mono mosi fwa ngi nzala kuna nzo ame. E wau eno, lunzikidi kala. Luvaika nzimbu zi kunzikila. Ah! Eno ka lukunzola ko. A mpangi zame lulemvuka. Wau itwa vova, mu kuna sevi diaka nginanga. A mpangi zame, keto, makimbi. Na mona vo ntima mbi uninanga, vava vata diaku. E ntima mbi ka makimbote ko. A mpangi zame, na mona vo ndiona muntu ko kunzola ko, kuna kakala kazingilanga, kwendi ko. Aubin Lundoloka na Lyon. Palanca Negra na Lyon. Maître Cherige na Mama Mimi na Lyon. Raphaël Mampasi, Entu na Lyon. Mu landa luninanga, e ndioyo i Toyo Ne Kongo. Twasasula ma twavangama vava ntoto. Yayi lumbu muna makanda meto. Ma twavangama. A mpangi zame, na mona vo mpangi uninanga yandi, zola kunzolanga. Ambuta vo, kumunanga i kimbevo. E wau muntu mu kumuna kininanga, ngizeye vo kimbevo kinanga, e ngeye wanukini zau. E mpangi aku kukunsadisa ko vo katoma. Eno kulu luzinga, luzingila va kimosi. Wau nge mu sweka wina nge nzimbu, vingila vo yandi kabondoka. Na kabondoka wau nge wizidi, wizi vaikisi nzi. E wau, mo mambu twavanga nge, mavanganga nkwa ngangu, mavanganga e kata. E nzimbu unanga zau. E mpangi aku mu kela keninanga, e nzimbu ka zivaikidi ko. Mu vingila winanga vo mpangi kabondoka, wiza vaikisi nzi. E diodio, ka nzola diaka ko, ntima mbi. Mu kamba ngininanga. Yayi lumbu, wa, mbuta muntu, katukugwa diaka ndinga ko. Leonardo Nzoluvona twakukamba vo mbuta muntu. Aminini ndinga vo we. Leonardo Nzoluvonda, e kwaku e mono kiziama ko ntoto uke. Kikundi e mono ku zulu kituka. Leonardo, e mono, mu seli nanga e veneno ifwe mono. Leonardo Nzoluvonda. E kwaku kiziama ko ntoto uke. Mpangi ama Ami Eliano. Mpangi ama Zimbabwe. Pasha Lureru. Ringo Lutete udinde mavumu. E kwaku kiziama ko ntoto uke. Petit Kanka champion. Petit Bona Matondo na Paris. Kwaku kiziama ko ntoto uke. Kikundie mono ku zulu kituka. Ka ko eno ko. Otiela nga poison mpo nga nakufa. Oya kobuka ndako, oyiba, tu ya kotia ba poison na biloko kolia. Nge. Akukamba vo, e mono na utile beneno, ifwe mono, nge buka nge. Eno lubita. E mono, mona ikulumona. Bita lubita, naza koloba na bino. Yebaka que mokolo yo kobongama que non, aya kokende lobi. Nga nakokende lobi, mais avant na lobi tokoma yo kokende déjà. Nga namoni za yo ke vo e zulu, mu zulu inanga. Bongo lobi lango nga nakokende. Kasi e mono ipite. Nga nakokende avant bino te. Nalobi na bino, nabandeli yango. E kwaku kiziama ko ntoto uke. Kikundie mono, ku zulu kituka. Bokokende avant nga. Nalobi na bino. Po epai si nakomi nga, boza na idée te. Boza na idée te. Muna nzo ama e kwaku. E nge bakidi mvungulu ze kote kwaku. Zaku nza i mono. E nge na wanuka ye nzala ze ngo, eno. E mono diaka, nzala ze ngo nginanga zau. E mono, i Kongo ne kapitau lembe kafuku wene mono. I mono ndioyo. Nsudi nuka nge mono gwabu ntumi tangwa. Nsudi nuka nge mono. Ampangi zame. Ye vutuka muna longi diame. E mpangi vo, ah! Eno, lwizidi lunzike mono, eh. Lunzikidi kala vo, ah. Tufutikidi kadi nzimbu. E ngeye oziama. Oh. E mono ikwiza. Ngizi kuluvava kwaku itwa kota vo ampaniki tratamento vo yeno kalunenzi. E wau, nitu nizi vava vo lozi. Na fwe mono, kimoni muntu ko muna lufwa lwame. Ikululomba lutsadisa, kaluwele kini zau ko. Ndonda Puma Noir, kimbote kiaku. Manu Jimmy Dula, le grand catcheur na Angola. E mbuta, kimbote kiaku vo luzingu luni, unina mbuta ama, kivilakene ko. Manu Mavati Kuvisi, muna Tsingu Mbwa, mbuta ama. Manu, nayokaki osalaki 70 ans anniversaire na yo, Manu. Nabandeli yango susu, Manu, je vous souhaite joyeux anniversaire, kulutu. Ata nasala yango na retard, kansi. Vwidi kiani mbuta. E ndiona ngwa makazi. Kanda diama. Maître Djibril. Kivilakananga kanda ko, e mono. De Pasco Ndinga, kivilakananga kanda ko. Apacha Bora le gouverneur na Hollande. Kiala Kubila kuna Irlanda. E longi diama, mu kuna diati dinina. Eno kaluzola kanda ko. Kansi na lubatakana, se luvava e atu. E muntu mu vova keninanga. Mu kunga keninanga. Kalunkumbidi ko. Lutwa vingila vo kafwa. Za vaikisa nzimbu lunzika. Ezi kukamba vo, Toyo ne Kongo. E diadi diambu, ukamba e kanda. Tuvanga ana Ne Kongo. Ana Ne Kongo, tukalanga va kimosi. Mpangi ame Mfumu Tsaku, mu teta nginanga e dioko, mu katula nginanga e nkanda. Tuninanga ye associação vo Ana Ne Kongo. Ana Ne Kongo, kwaku Londres ikalanga. Kansi, mu kwiza tuninanga, malembe, malembe, modi ndiatululu ngwenya, lwaka tulwaka muna nza ya mvimba. Tukala va kimosi, modi mika mi mbwa. Na kabatakana, tusadisa, tulambula e koko. Ka tuvingidi lufwa ko. E muntu na kafwa, e mawete ma nza mamanisi, kamona mo diaka ko. Kansi e mawete, zolaziana. Ntangu tutwa vwanda va kimosi, mu kwenda dia tuninanga, mu nwa tuninanga. Tulozidi e keto. Eto, ana Mfumu Nzambi tuninanga eto. Kuna Kongo dia Ntotila, ka mukele Mfumu Yezu ko. Kansi tukala ye Nzambi e Mpungu Tulendo, okala ye nzola. Yandi vo, lukala modi mika mi mbwa. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Ampangi zame, diadi i longi ngakala diadi kuluvanika. Anikule Mampasi na Paris, mon petit frère. Nzeye vo, e nsamu unu ulweke. Kienga kia tuya, ovila. E mono, mu kokula ngininanga. Nzeye vo, e nsamu ulweke. Antonio Kasa. Lutoma sala, mpangi zame. E nwana uteketa. Muna nwa mavwidi. Boas festas. Happy Easter. Joyeuses fêtes de Pâques. Lutoma sala. Docteur Socrates. Até a próxima. Tchau, tchau.